рӕстӕджы Авиценна афтӕ загъта: Дохтыр, дам, архайы ӕртӕ кусӕнгарзӕй. Фӕлмӕн ныхас, хосгӕнӕн кӕрдӕджытӕй ӕмӕ скальпелӕй. Ӕмӕ уыдонӕй фыццаг бынаты ӕвӕрдта фӕлмӕн ныхас. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Ды та куыд нымайыс? Ӕнӕ сразы нӕй Авиценнаимӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, медицинӕ уӕды рӕстӕг ӕмӕ абоны рӕстӕг сты гыццыл ӕндӕр хуызӕн. Абоны рӕстӕг вӕййы афтӕ ӕмӕ фыццаджыдӕр къухмӕ хъуамӕ райсай скальпель, фӕлӕ уӕддӕр адӕймагмӕ операцийы размӕ фӕлмӕн ныхасӕй куы сдзурай, уӕд ын бирӕ ӕнцондӕр вӕййы, уӕд ын фылдӕр ныфстӕ ратты хирург. Мӕ ӕнӕмӕнгӕй ӕз Авиценнаимӕ разы дӕн. Сызгъӕрин ныхӕстӕ. Медицинон наукӕты кандидат, зындгонд акушер-гинеколог Ӕлборты Давид у йӕ курдиат Хуыцауӕй лӕвӕрд кӕмӕн у, ахӕм дохтыр. Ӕрмӕст йӕ уӕздан ныхас, ӕрмӕст йӕ къухы фӕлмӕн бавнӕлдӕй дӕр рынчынты бауадзы ныфс ӕмӕ сӕ ӕрӕууӕндын кӕны йӕхиуыл. Уӕвгӕ та сӕ рынчынтӕ рахонын бынтон раст нӕ уыдзӕн. Медицинон ӕгъдауӕй Ӕлборты Давид лӕггад кӕны саби райгуырдмӕ чи нхъӕлмӕ кӕсы, уыцы сылгоймӕгтӕн. Ног цард раттын та у ӕрмӕстдӕр ӕнӕниз ӕмӕ фидар сылгоймаджы бон. Фӕлӕ хатгай цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй сабийы ӕрдзон ӕгъдауы ныхмӕ бахъӕуы мады тӕнӕй сисын. Уӕд Ӕлборты Давид йӕ къухмӕ райсы хирурджы скальпель. Информацион фӕрӕзтӕй арӕх фехъусӕм, зӕгъгӕ та Ӕлборты Давид цавӕрдӕр ӕнахуыр уӕззау операци скодта, зӕгъгӕ, нӕ. Фӕлӕ куыд зонын, Давид, афтӕмӕй ды ныртӕккӕ аразыс, ныронг нӕм цавӕр операцитӕ нӕма кодтой, ахӕмтӕ. Мӕ куысты арӕхдӕр кӕнӕм кесарево сечение операци. Уымӕн мӕ кусын арӕндоны, фӕлӕ фарон нӕ операционный бригадӕимӕ, нӕ дохтыртимӕ, нӕ хирургтимӕ ӕз Албегонова Светлана Хасановна, нӕ диссаджы дохтыртӕ райдыдтам кӕнын ахӕм операцитӕ, ныры онг сӕ чи нӕ кодта, ахӕмтӕ. Уый хуыйны операци метропластика. Операцийы зындзинад уый у, ӕмӕ сылгоймаг бирӕ туг кӕй фесафы, уый, кӕцы у йӕ цардӕн тӕссаг. Операцийӕн йӕ мидис цӕй мидӕг и, уый нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ фароны онг ахӕм хабар-иу куы рцыд сылгоймагмӕ, йӕ плацента, ну, уырыссагау зӕгъдзынӕн, аномалия прикрепления плаценты, уӕд-иу сылгоймагӕн йӕ зӕнӕгдон систой. Мах райдыдтам архайын ууыл, цӕмӕй сылгоймагӕн йӕ зӕнӕгдон баззайа ӕмӕ дарддӕр цӕмӕй йӕ бон уа мӕн райгуыра ӕртыккаг, цыппӕрӕм сывӕллон. Мӕ базонӕн нӕй ныронг цӕуы нӕ кодтой уыцы операцитӕм. Ныронг сӕ нӕ кодтой, уымӕн ӕмӕ операци зын операци у, стӕй афтӕ арӕх нӕ уыд уыцы патологи. Стӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй махӕн дӕр нӕ Ирыстоны медицинӕ размӕ цӕуа ӕмӕ иу рӕнхъыл ӕрлӕууӕм мах дӕр Мӕскуыйы центртимӕ, Ростовы, Петербургы центртимӕ. Ер, Давид, афтӕ нӕ зӕгъыс, ома уӕззау операци у, уӕлдайдӕр та тӕссаг операци. Ды йӕм дӕ ныфс куыд бахастай ахӕм ӕрыгон уӕвгӕйӕ? Фыццаг операцийы размӕ уыдтӕн Мӕскуыйы больницӕты, клиникӕты, уым федтон, куыд архайынц дохтыртӕ. Стӕй, ӕнӕмӕнгӕй зӕгъын хъӕуы, ӕз дӕр иунӕгӕй уыцы операци ахӕй дӕр не скодтаин. Мӕ разы ӕрбалӕууыдысты мӕ хистӕр дохтыртӕ, кӕцытӕ мын амыдтой, куыд кӕнын хъӕуы, цы кӕнын хъӕуы. Мӕ иумӕ, иумӕ нын рауадис. Ӕлборты Давиды хуызӕн фӕзминаг кӕстӕртӕ ӕмӕ курдиатджын дохтыртӕ ӕгас Ирыстонӕн дӕр ныфсы хос сты. Сылгоймагӕн йе нӕниздзинад чи раздахы ӕмӕ та йын ногӕй ныййарӕг суӕвыны амонд чи радта, уый Хуыцауы сконды дохтыр у, уӕдӕ цы. Фӕлӕ раст у Давид. Уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕ къухы бафтыдысты канд йӕ зонд ӕмӕ канд йӕ профессионалон арӕхстдзинады тыххӕй нӕ, фӕлӕ йӕ фарсмӕ цы фӕлтӕрдджын ӕмӕ цӕстуарзон хистӕртӕ ис, уыдоны фӕрцы дӕр. Алы ӕрыгон дохтырӕн дӕр йӕ фарсмӕ хистӕр дохтыртӕ куы рлӕууы, уӕд кусын дӕр ӕнцондӕр у. Махӕн нӕ коллективы кусы бирӕ хорз дохтыртӕ, ахуыргонд дохтыртӕ, фӕлӕ мӕнӕн фӕзминаг сты дыууӕ дохтыры алы хъуыддаджы дӕр мӕ фарсмӕ рлӕууынц. Уый у Саламов Анатолий Касполатович, Балбегонова Светлана Хасановна. Уыдоны фӕлтӕрдзинадыл ахуыр кӕнын мӕ сын стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын. Давид Казбекович специалист очень высокого уровня. К тому же он очень вежливый, добрый, отзывчивый, внимательный. А это является важной чертой настоящего врача. Ведь врач должен быть не только профессионалом в своем деле, но и в первую очередь он должен быть понимающим человеком. Это очень важно для каждой беременной женщины. Давид Казбекович полностью вникает в проблему пациента, выслушивает все подробности, дает полезные советы, которые помогают не только физически, но и душевно. Он молодой, современный, очень талантливый и перспективный доктор. Спас не один десяток жизней новорожденных и их матерей. И правильно говорят, Давид Казбекович – врач от Бога. Индира фестӕм ӕрсӕрибар дӕн. Иттӕг хорз. Операцигӕнӕн стъолы сӕрмӕ та ахуыссыдысты рухсдӕттӕг цырӕгътӕ. Ӕрлӕууыд сӕ куыст хъӕугӕ медицинон прибортӕн дӕр. Курдиатджын акушер-гинеколог Ӕлборты Давида ӕмӕ йе мкусджыты ӕххуысӕй та рухс дунемӕ фӕзынд ног саби, ног адӕймаг. Ныр Давидӕн йӕ бон у риуыдзаг сулӕфын ӕмӕ иучысыл йӕ фӕллад суадзын. Алы операци дӕр дохтырӕй домы дзӕвгар уды хъару. Давид та хатгай фӕд-фӕдыл скӕны цалдӕр операцийӕ. Бахъуаджы сахатӕм сӕумӕцъӕхӕй дӕр бадзурынц. Ӕмбисӕхсӕвӕй йӕ хъарм хуыссӕнуатӕй дӕр сыстын кӕнынц. Уӕдӕ куыд акушер-гинеколог ӕмӕ хайады сӕргълӕууӕг, афтӕ ма йыл операцитӕй уӕлдай ӕвӕрд ис бирӕ ӕндӕр хӕстӕ дӕр. Фӕлӕ Давидмӕ фӕсмон никуы рцыд йӕ равзӕрст фӕндаджы тыххӕй. Раст зӕгъгӕ, никуы бафӕсмон кодтон медицинӕимӕ кӕй архайдзынӕн, уый рагӕй мӕ зӕрдыл уыд, нырма гыццыл куы уыдтӕн, уӕд ерынмӕ. Стӕй уарзын ӕз медицинӕйы куыст. Уарзын, цӕмӕй ме руаджы пациенттӕн ӕнцондӕр уа, хуыздӕр сын уа. Уый тыххӕй нӕ фӕллайын ӕз мӕ куыстӕй. Адӕймаг дохтыры професси куы равзары, уӕд хъуамӕ фӕсмонмаг фӕкӕна. Уымӕн ӕмӕ мах стӕм рынчынтӕм сӕ ныфс. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг рынчындонмӕ куы рбацӕуы, мах рынчындон не стӕм, арындон стӕм, фӕлӕ уӕддӕр Алы уавӕртӕ дӕр дзы вӕййы. Уӕдӕ хъуамӕ мах уӕм ныфс. Мер ӕз фӕсмон куы кӕнон, уӕд цавӕр ныфс хъуамӕ бавӕрон адӕймагӕн? Уӕ куыст уӕззау уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, фӕлӕ ацы фӕндаг чи равзары, уый йӕ хъуамӕ рагацау зона, нӕ фидӕны йӕм цы кӕсы ӕмӕ цавӕр зындзинӕдтыл сӕмбӕлдзӕн, уый. Ды уымӕ цӕттӕ уыдтӕ, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй. Уыдтӕн, цӕттӕ уыдтӕн. Стӕй мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕнӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ӕхсӕвыгон дӕр бацӕн куы бахъӕуа, уӕд ӕрмӕстдӕр цӕмӕй мӕ аххосӕй мачи баззайа, стӕй макӕмӕ фӕзына исты патологи, ууыл архайын хъӕуы. Ӕлборты Хъазыбеджы фырт Давидӕн йӕ хорзы кой раджы айхъуыст. Республикон арӕндонмӕ дӕр бирӕ сылгоймӕгтӕ сӕрмагондӕй ацы дохтыры тыххӕй ӕрбацӕуынц. Уыимӕ канд Ирыстонӕй нӕ, фӕлӕ ма сыхаг республикӕтӕй дӕр. Я мама трех мальчиков. Оперировал меня Давид Алборов. Оперировал первый раз он на Кирова, второго сына. Сейчас вот третий Батраз родился тоже благодаря нему. Было кесарево сечение, операция была очень сложная. Был страх, когда я лежала на операционном столе, ужасно трясло от страха, но стоило появиться моему врачу, страх ушел. Давид Казбекович, он не только профессионал, но и он оказывает психологическую помощь. И женщина бывает уверена, что все пройдет хорошо. Это я два раза испытала на себе. Я очень благодарна Давиду Казбековичу за такой новогодний подарок. Ӕлборты Давид кӕддӕриддӕр уыдис зӕрдӕргъӕвд ӕмӕ фӕзминаг кӕстӕр. Астӕуккаг скъола каст фӕци сызгъӕрин майданимӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академи та сырх дипломимӕ. Хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыста ординатурӕ ӕмӕ аспирантурӕйы дӕр. 2008 азы Дзӕуджыхъӕуы дыккӕгӕм арӕндоны кусгӕйӕ, Ӕлборты Давид бахъахъхъӕдта медицинон наукӕты кандидаты ном. Коронавирусы уацары куы бахаудыстӕм, Уӕд та барвӕндонӕй кусынмӕ ацыд Сырх зонӕмӕ ӕмӕ иннӕ дохтырты ӕмрӕнхъ тох кодта ног низы ныхмӕ. Ковиды госпиталы курдиатджын лӕппуйыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой ӕмӕ йын хайадтӕй иу йӕ бар бакодтой. Давид разынд хорз организатор ӕмӕ разамонӕг. Уымӕ гӕсгӕ йӕ фӕстӕдӕр снысан кодтой республикӕйы клиникон рынчындоны сӕйраг дохтыры хӕдивӕгӕй акушерон-гинекологон фарстаты фӕдыл. Адӕймагӕн йӕ алы куысты дӕр вӕййы цыдӕр зындзинӕдтӕ ӕмӕ мах куысты дӕр фӕзыны ахӕм хъуыддӕгтӕ, мӕ кӕддӕриддӕр нӕ сӕйраг дохтыр Мициев Астан Керменович мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууа. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй мах арӕндон нӕ бӕстӕйы хуыздӕр арӕндӕттимӕ иу рӕнхъ ӕрлӕууа мӕ алы бон ууыл архайӕм. Давид, цыма ды бафӕрсынмӕ хъавыдтӕн, акушер-гинеколог дзуапп дӕтты дыууӕ удӕн, мадӕн ӕмӕ сывӕллонӕн. Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, дывӕр хӕс, дывӕр бӕрнондзинад у. Мӕ ахӕм уаргъ хӕссын ӕгӕр уӕззау нӕу. Раст зӕгъгӕ, уӕззау у, фӕлӕ фӕлӕ сывӕллон куы райгуыры ӕмӕ уый куы фенай, сывӕллон куыд райгуырди, уыцы мады куы уынай, цы зӕрдӕйыл вӕййы, уӕд ферох вӕййынц иуылдӕр зынтӕ. Иу хатт ма зӕгъдзынӕн, уый уӕззау ӕмӕ бӕрнон куыст у, фӕлӕ ӕз тынг амондджын адӕймаг хонын мӕхи, уыцы ӕрдзы рӕсугъддзинады мӕн куыстмӕ мӕ къухтӕ кӕй бахъӕуынц, уый тыххӕй. Хорз дӕнцӕгӕн арӕх ӕрхӕссынц Германийы медицинӕ. Уым цӕмӕй ӕрыгон специалисттӕн операци кӕныны бар радтой, уый тыххӕй хъуамӕ дзӕвгар рӕстӕг бакуса хистӕр дохтырты разамындӕй. Ды та, куыд зонын, афтӕмӕй скальпель фыццаг хатт дӕ къухмӕ райстай ӕхсӕзӕм курсы. Раст у, Индира, фыццаг хатт фыццаг операци мӕхӕдӕг скодтон ӕхсӕзӕм курсы. Куыд уыди, уый цыбырӕй радзурдзынӕн. Уыдис нӕм кураци онкологийӕ, Мӕнӕ ахуыргӕнӕг чи у, уый у акушер-гинеколог-онколог. Мӕнӕ бафарста студентты, кӕй фӕнды дарддӕр чи скӕндзӕн, чи сплан кӕндзӕн бацӕуын акушерство-гинекологимӕ. Ӕз мӕ къух систон, мӕн ахуыдта операцимӕ, мӕ нӕхи куы бацӕттӕ кодтам операцимӕ, уӕд мӕм скальпель радта ӕмӕ мын загъта, кус. Нӕ фӕтарстӕ? Раст зӕгъгӕ, тӕрсгӕ нӕ фӕкодтон, уымӕн ӕмӕ мӕ фарсмӕ лӕууыди ахӕм дохтыр, кӕцымӕ фӕрӕдийын бар нӕ радтаид, Мӕ йын абоны бон бузныг дӕн, уӕд мын фыццаг хатт ахӕм бар кӕй радта, уый тыххӕй. Фӕлӕ диссаг ма уый мидӕг и, мӕ операци куы фӕци, уӕд куы рацыдтӕн, уӕд ме мгӕрттимӕ ӕмӕ одногруппникты раз мӕхимӕ афтӕ каст, цыма цыдӕр диссаг скодтон. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕмӕнгӕй зӕгъгӕ, уый диссаг у, цӕмӕй ӕхсӕзӕм курсы студент йӕхӕдӕг скӕна операци. Уый бӕгуыдӕр диссаг у, уӕлдай диссагдӕр та мӕм уый кӕсы, ӕмӕ дын уыцы дохтыр, уыцы ахуыргӕнӕг ахӕм бар кӕй радта, кӕй дыл баууӕндыдис. Абон Ӕлборты Давид йӕхӕдӕг дӕр амоны акушерство ӕмӕ гинекологийы курс Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы. Йе студенттимӕ кӕны фӕлмӕн ӕмӕ уӕздан ныхас. Фӕлӕ сӕ домы бӕстон зонындзинӕдтӕ. Архайы ууыл дӕр, цӕмӕй суинаг дохтыртӕм равзӕрын кӕна ацы дӕсныйадмӕ цымыдисдзинад. Студенттӕ куы ӕрбацӕуынц, уӕд сӕ фыццаджыдӕр базонгӕ кӕнын арындонимӕ, цӕмӕй сӕ зӕрдӕмӕ бацӕуа, базонгӕ сӕ кӕнын сылгоймӕгтимӕ, сывӕллӕттӕ сын равдисын, модуже сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуын райдай. Дарддӕр та, зӕгъын хъӕуы ма, махмӕ ӕрбацӕуынц цыппӕрӕм, фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм курсы, уже сывӕллӕттӕ нал сты. Мӕ йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, уӕд дзы цыфӕнды домгӕ куы кӕнай, уӕддӕр нӕ бауарздзӕн предмет. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый ахуыргӕнӕгӕн у бӕлвырддӕр, цӕмӕй бауарза студент предмет. Мӕхицӕн фыццаджыдӕр ӕвӕрын уыцы хӕс, ӕмӕ студенттӕ мах кафедрӕ куы ацӕуой, уӕд цӕмӕй исты базоной. Уымӕн ӕмӕ бирӕ рӕстӕг нӕм нӕ вӕййынц, 10 боны, 2 къуырийы. Мӕ бон цы у уыцы 2 къуыримӕ сӕ сахуыр кӕн, ууыл афархайын. Ӕмӕ ӕнӕуи дӕхицӕн та чи бауарзын кодта акушер-гинекологы дӕсныйад? Ахуыр кодтам, мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты иууылдӕр предметтӕ. Цыппӕрӕм курсы нӕм уыди олимпиадӕ акушерство-гинекология, рамбылдтон ӕй, ӕмӕ мын радтой бюджетный бынат ординатурӕйы. Ӕмӕ мӕ научный руководитель Цалагова Лариса Владимировна йӕ лекцитӕм куы цыдтӕн, уӕд ахӕм фӕлмӕн адӕймаг уыди, стӕй нын афтӕ дзӕбӕх касти лекцитӕ, афтӕ нын ӕмбарын кодта. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕлдай уарзт уӕд бакодтон акушерство гинекологимӕ ӕмӕ фӕндыди, фӕндыди мӕ, цӕмӕй ӕз дӕр Лариса Владимировнайы хуызӕн профессор цӕмӕй уон, цӕмӕй студенттӕн лекцитӕ кӕсон. Ныртӕккӕйы студенттӕй цы зӕгъӕн ис? Ис сӕм цымыдисдзинад дохтыры дӕсныйадмӕ, фӕнды сӕ, куыд фӕзӕгъынц, сӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ калынц? Куыд фӕзӕгъынц, кӕддӕриддӕр куы рбацӕуы студент, мӕхӕдӕг куы уыдтӕн студенттӕн, иу ахуыргӕнджытӕ афтӕ дзырдтой, что мах заман студенттӕн дӕр уыдысты. Ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр афтӕ зӕгъдзынӕн, мах куы ахуыр кодтам, уӕд гыццыл ӕндӕр хуызӕн уыдысты. Фӕлӕ ӕртӕккӕ дӕр бирӕ хорз студенттӕй, кӕцытӕн сӕ цӕсттӕ цӕхӕр ис, кӕцыты фӕнды архайын, сӕхӕдӕг фарстатӕ дӕттынц, сӕхӕдӕг обходмӕ ацӕуынц, уый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ ахӕм адӕм, ахӕм молодежь нӕм цалынмӕ ис, уӕдмӕ размӕ дӕр цӕудзыстӕм ӕмӕ нӕ наукӕ иу ран нӕ лӕудзӕн. Куыд ӕцӕг курдиатджын дохтыр, ӕцӕг ахуыргонд ӕмӕ ахуыргӕнӕг, афтӕ Ӕлборты Давид йӕхӕдӕг дӕр йӕ ахуыр нӕ уадзы. Цавӕр бӕрзӕндтӕм тырныс, цы дӕ разӕнгард кӕны иугӕндзон размӕ цӕуынмӕ? бафарстон Хъазбеджы фырты. Ацы фарстайӕн и дыууӕ дзуаппы раттын. Фыццаг дзуапп уый у, ӕмӕ кӕддӕриддӕр дохтыр хъуамӕ кӕна ахуыр, ахуыр, уымӕн ӕмӕ литературӕ ног цӕуы, наукӕ размӕ цӕуы. Абон иу хос уыди, райсом иннӕ хос фӕзынд. Абон иу хуызӕн операцитӕ кӕнынц, райсом ӕндӕр хуызӕн. Мӕ адӕймаг кӕддӕриддӕр хъуамӕ цӕуа размӕ. Уый иу. Дыккаг та уый у, ӕмӕ дыл рынчынтӕ ӕууӕндын куы райдайынц, йӕ уый у, мӕ гӕсгӕ дохтырӕн йӕ Олимп. Мӕ уыцы Олимпы хъуамӕ бирӕ аз куса, архайа йӕхиуыл, цӕмӕй дыл, цӕмӕй йыл фылдӕр ӕмӕ фылдӕр пациенттӕ ӕууӕндой. Ӕлборты Давиды фӕрцы нын ис мын ахӕм гыццыл сывӕллон. Сывӕрдта мыл Атлан. Фӕлӕ иумӕ ма куы баззади йӕ райгуырдмӕ, уӕд мӕм фӕдзырдта Давид, уӕд уыдтӕн РКБ-йы. Давид мӕ фӕдзырдта мӕм бамбарын кодта сывӕллонӕн ӕвзӕр уавӕр кӕй у, уый. Бамбарын мын кодта, фервӕзын кӕнын ӕй хъӕуы, аныхас кодтам. Ӕмӕ Давиды фӕрцы нын ис мын ахӕм сывӕллон. Уый фӕстӕ ласы хӕст уыдзӕнис. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Давидӕн ӕмӕ Давиды номӕй мӕ разы кӕцы дохтыртӕ ӕрбалӕууыдысты, уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Чи зоны ма сӕм чызгмӕ дӕр ӕрбацӕуон. Давид, дохтыр кӕй суыдзынӕ, уый дӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ зыдтай, фӕлӕ куыд зонын, афтӕмӕй ма дӕ хуыдтой театралон институтмӕ дӕр нӕ, Щукины номыл театралон институтмӕ. Мӕ мӕм уыцы хабар диссаг фӕкаст. Актеры дӕсныйад дӕр ма дӕм ис, уый нӕ зыдтон. Раст у уый. Театралон институтмӕ дӕр мӕ хуыдтой. Иуӕндӕсӕм къласы куы ахуыр кодтон, уӕд нӕм уыди конкурс чтецов, кӕцы уыди Щукинский институты представительтӕ. Мӕ райстон фыццаг бынатмӕ мӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ мын загътой, кӕд дӕ фӕнды, кӕд дӕ бон у, уӕд ахуыр кӕнынмӕ ног азӕй рацу махмӕ. Фӕлӕ мӕ хъуыдыйы уже уыди ӕндӕр професси, абоны бон кӕм архайын, уыцы професси, мӕ йӕ нал баивтон. Уыцы куырдиат та цӕуы скъолайы, уыдис нын диссаджы ахуыргӕнӕг, абоны бон дӕр ма кусы Рита Хазбиевна, кӕцы нын бауарзын кодта ирон ӕвзаг, литературӕ, кӕцы нӕ ахуыр кодта, куыд раст кӕсын хъӕуы ӕмдзӕвгӕтӕ, бирӕ хъару ныл схардз кодта. Рауади афтӕ мӕ фыццаг бынат райстон. Фӕлӕ аналоги дӕр скодтон театралон ӕмӕ дохтыр, медицинӕ, уый дӕр творчество мӕ нӕ фӕсмон кодтон, мӕ хъуыды кӕй нӕ баивтон, ууыл. Ӕнӕуи та Давид дӕуӕн дӕхи мад дӕр у курдиатджын дохтыр, ӕмӕ ай дӕр ӕй фӕндыдис, цӕмӕй ды дӕр ацы фӕндагыл ацӕуай. Ноджы тынгдӕр та йӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ хъӕбулы хъӕбул, ома дӕ фырт, Хуыцау фӕдзӕхст ын уӕд, цӕмӕй уый дӕр ахӕццӕ кӕна дарддӕр уӕ династи. Дӕхимӕ та цавӕр хъуыдытӕ ис уый фӕдыл? Чи зоны, ууыл нырма раджы у дзурын, уымӕн мӕ фондз азы йеддӕмӕ нӕма цӕуы, фӕлӕ куы сдынджыр уа, уӕд мӕ фӕндид, цӕмӕй мӕ фӕдыл ацӕуа, мӕ мады фӕдыл ацӕуа. Мӕнӕн мӕнӕ мӕ мад куыд дзырдта, гыццыл куы уыдтӕн, медицинӕйы хабӕрттӕ цӕмӕн хъӕуы, цӕмӕй фӕндид, цӕмӕй медицинӕмӕ ацӕуон. Ӕз дӕр мӕ лӕппуйӕн уыдӕттӕ дзурдзынӕн, ӕмбарын ын кӕндзынӕн, дохтыр, дохтыр цы пайда хӕссы адӕмӕн, уый. Мӕ кӕд сфӕнды кӕна йӕ цард сбӕттын медицинӕимӕ, уӕд ӕз йӕ фарсмӕ рлӕудзынӕн. Ӕнӕуи та алчидӕр йӕ фӕндаг йӕхӕдӕг ӕвзары. Кӕддӕриддӕр уыдзынӕн йӕ фарсмӕ, мӕ бон цы уа, уымӕй ныххуыс кӕндзынӕн. Алы бон нӕ куысты мах стӕм ӕвдисӕнтӕ ног сывӕллӕттӕ ногуыд куыд райгуыр, уый. Фӕлӕ мӕ адӕймагӕн йӕхи сывӕллон куы райгуыры, уӕд ый бынтон ӕндӕрхуызӕн ӕнкъарӕнтӕ дӕтты. Мӕ мӕ афтӕ фӕнды, цӕмӕй алы сывӕллон дӕр рӕза дзӕбӕх бинонты ӕхсӕн, цӕмӕй йын уа мад ӕмӕ фыд, цӕмӕй йӕ мады хъармдзинад дӕр уына, йӕ фыды хъармдзинад дӕр. Ӕз схъомыл дӕн дзӕбӕх бинонты. Мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд архайдтой, цӕмӕй мӕнӕн мӕ царды алцыдӕр уа. Мӕ кӕддӕриддӕр ӕз дӕр алы къӕпхӕны мӕ царды къӕпхӕны хъуыды кодтон, цӕмӕй мӕ мад ӕмӕ мӕ фыды зӕрдӕ ма батыхсын кӕнон, цӕмӕй кӕддӕриддӕр мӕнӕй сӕрыстыр уой. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕрмӕст мӕхи кӕстӕр нӕ, фӕлӕ алы кӕстӕр дӕр йӕ бинонтыл хъуыды кӕна, йӕ мыггагыл ӕмӕ цӕмӕй ма рӕдыйой царды мидӕг, афтӕ мӕ фӕнды. Уый та махӕй аразгӕ у, ӕмӕ мах куыд сӕвӕрӕм нӕ сывӕллӕтты царды фӕндагыл, афтӕ цӕрдзысты ӕмӕ архайдзысты сӕхиуыл. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй алы ныййарӕг дӕр уыцы бӕрнондзинад ӕнкъара. Вот это тебе нравится игрушка? Мне нравится вон та. Да? Мне нравится вон та на, на макушке. Покажи ее. Вот это вот красный шар.